Av zoo nkauj nyob rau Nas Qhos Luam Phab Npas. Kuv coj peb mus saib toom av no saib nws zoo li cas. Toom av no nyob rau xeev Luam Phab Npas, Nas Qhos Luam Phab Npas, lub zos Phu Leej Ca Lwm, hom thib rau hom taum dis ci. Qhov av uas xav muag ces yog qhov no, dhau plaws taum dis ci los me ntsis xwb ces nyob rau ntawm phab laug lawm. Qhov dav ntawm thaj av no nab thaam yog 20 mev, tom kwj ha yog 20 mev, ho qhov ntev yog 30 mev, tab sis mas qhov tseeb tiag 30 tawm me ntsis, yog hais tias siv txog kiag nram kwj ha. Phab no yog phab uas saib nram kwj ha los mus rau ntawm thaj av. Qhov av no muaj nab thi 611 tas mev. Qhov av no muaj npawv tais dis kheb kham lawm, yog leej twg yuav txuas ces tsuas yog ua npe rau tus tswv tshiab lawm xwb. Cov av ci uas pom no tsuas yog lub taum dis ci nyob ze no lawv los xaus qhov av no, cia lawv cov dis ci xuas qhaus xwb. Yog tias muaj tus nyiam thiab yuav qhov av no lawm yuav tsis cia lawv xaus lawm. Qhov av no twb pab nab dis tag lawm, yog leej twg los yuav ces cia li ua tsev kiag rau lawm xwb. Zaum no kuv yuav coj peb los saib ze ze kiag ntawm thaj av. Phab no yog phab uas saib tuaj mus rau nram nroog. Phab no ho yog phab uas saib nram nroog tuaj mus rau ntawm thaj av. Thaj av no phab pem ces npuas kiag txoj kev thee hom nkag los, ho phab nrad ces npuas kiag tus kwj hoob. Nws yuav yooj yim rau yus thaum yus siv dej xiam, yus tso kiag dej xiam mus rau hauv tus kwj hoob, dua hais tias tsis pha lwm tus li av li. Nyob rau ib cheeb tsam no muaj fais fab siv, muaj xam nyas xov tooj, muaj xam nyas internet. Ho dej siv ces tam sim no tseem siv nab npas das nyob rau thaj tsam no. Yog li ntawd qhov av no yog ib qho qis tshaj nyob ntawm thaj chaw no, yuav yooj yim rau yus thaum yus khawb nab npas das ntawd. Los txog qhov no lawm sawv daws yuav xav paub lawm hais tias thaj av no muag tus nqi li cas. Thaj av no yuav muag lais pes tas mev, tus nqi ces yog 1000 npam toj 1 tas mev, tab sis mas yog leej twg yuav tiag tseem lug tau thiab. Los txog qhov no sawv daws twb paub lais la iaj ntawm thaj av no lawm, xws li twb paub tias thaj av no nyob rau Nas Qhos Luam Phab Npas, lub zos Phu Leej Ca Lwm, hom thib rau, hom taum dis ci ntawd. Paub tias nab thi muaj 611 tas mev, npawv tais dis ces yog npawv tham vos lossis yog npawv khob thoo lawm. Thiab twb paub npawv thus tiv tos yog tus npawb ntawm no. Yog leej twg xav paub ntau tshaj no lossis xav mus saib tuam ceem hu tau rau tus npawb no. Thiab ib qho ntxiv niam txiv kwv tij neej tsa, yog leej twg muaj av liaj av teb av vaj av tsev, xav muag lossis twb pab kaj muag los tau ntau hli ntau xyoo lawm, tab sis mas tsis muaj tus yuav, xws li tej zaum koj qhov av tsis nyob ntawm ntug kev ces koj pab kaj los lawv tsis pom. Yog li ntawd tiv tos peb mus pab nej thaij thiab tso muag los tau. Ua tsaug ntau, sawv daws nyob zoo.